Sala ni kakaburaki qo na Viti FM, nodaru aua tiko ni Botiboti, na talanoa lasa, na veisamei kei na veinanumi ena sere. Na veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Vakabula sara tiko yani vei keda kece sara na sema tiko mai ena bogi ni Vakaraubuka vinaka nikua. Vei keda na sema tiko mai ena noda vanua, vaka tale ga kina ira sema tiko mai vanua tani, ena tolu na platform qo, na Viti FM Facebook Live, Viti FM YouTube channel kei na Viti FM TikTok. Biuta mai na nomu veinanumi, share, like, react mai ena video qo ni Viti FM na bogi ni Vakaraubuka vinaka nikua. Ni siga ni vula Epereli, ka na qai tarai na yaca ena ikatolu ni siga ni vula o Me. Vinod Patel, your complete home and building partner. Ia na Viti FM, 92.2 na FM, voto qo vei keda e 25 na miniti me 10 na kaloko. Vakabula sara tiko yani vei kemuni kece sara na sema tiko mai qo ena Viti FM Facebook Live, Viti FM YouTube channel kei na Viti FM TikTok. Nodaru aua tiko ni Botiboti, na veisamei, veidredrevaki kei na veinanumi ena sere. Biuta mai na nomu veinanumi, share, like, react mai ena video qo. Na Botiboti, na veitokoni vinaka kei Punjas, celebrating 90 years. Na vakabula sara tiko vei iratou na sema tiko mai qo mai Deuba, na Deb City, vinaka sara vakalevu na digitaka toka mai na sala ni kakaburaki na Viti FM. Vei iratou ga na ovisa i Totogo, ratou na Bar Patrol, loma ni city e Suva, vei Mafi, Mosese, Pita, Netani, e Sala. Ratou sa vakanuinui vinaka sara tu mai ena yadra bogi. Tou vakanuinui vinaka levu vua na noda matatimi ni Fijian Drua, ka ratou na qito tiko ena siga ni mataka ena HFC Stadium sara ga qo e Suva. Obi Mada na Ivalu, bula, bula vinaka, vinaka sara vakalevu na sema tiko mai. Vasiti Botoni Takali, Suka na Isoro, vakanuinui vinaka sara tu yani vei kemuni, vinaka vakalevu na digitaka toka mai na sala ni kakaburaki qo na Viti FM. Asia Raicabecabe, ratou vakarorogo tiko mai qo Delakado mai Dawasamu. Sere ka tarava me votai vei Momo Tamai Selai, Tamai Koroi, Tamai Venesi, Momo Vilivo, Masi, Tamai Ake, Ovini, o Buvani, veinanumi tiko ga mai qo Asia. Vinaka vakalevu sara Asia na sema tiko mai na ka vinaka ni siga nikua. Dinesh Kumar, tuning in all the way from Barara Valley Road in Sigatoka. Thank you very much for always tuning in to Viti FM. Moape Baleki, Baleki Bau Kiliraki, vinaka sara vakalevu na digitaka toka mai na nomuni sala ni kakaburaki qo na Viti FM. Den Ravai, Den Ravai, bula vinaka. Vei kemuni ga na veiwekani na siga ni mataka, sema tiko ga mai na Viti FM Facebook page. Ena live stream tiko yani kina na nona golegole lesu ena nona dela ni yavu tabu o turaga tikina Michael Radua. Ena otioti ni nodra lakolako lesu ki na nodra dela ni yavu, sema tiko ga mai, vakarorogo tiko ga mai ena Viti FM. Mo rawa ni rogoca kina na gauna ena tekivutaki kina na live stream ena siga ni mataka. Sa keitou na qai cegu qo na spoiltaki mai tokatoka, io sa dou na qai vakarau tekivu spoiltaki qo mai Nakelo. Vinaka sara vakalevu na sema tiko mai ena noda wase ni gauna qo ni Botiboti, ena veitokoni vinaka ni Punjas, celebrating 90 years. Biuta mai na nomu veinanumi. Kerea ga na sere qori me qai votai vei ratou mai na veiwakau o Nia Qoro, ratou na gone, vakabibi ga vei ratou na vuvale mai loma ni koro, na Vunivuni mai Rakiraki, na vuvale mai Laucala kei Navatu, veivotai tiko ga mai qo tinai Masiseniana. Isa, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Noa Tawaqa, ratou sema sara tiko qo mai Taulevu mai Naitasiri. Ratou veivotai tiko ga mai qo e Tawaqa mai Vuci Road, Nausori. Nalago mai Great, ratou sema sara tiko mai qo na vuvale o Rabuka Waqa e Nakasi, vakabibi ga na vuvale nei Turaga Tai Maikeli Radua. Isa, sobu tiko na vakacegu ena loma ni vuvale. Makarita Ramasei, Serekata Ra me votai tiko vei ratou na soso yaqona tiko qo mai Arawa mai Serua. Tukai, Tukai Jero, io, io, na siga ni mataka ena Viti FM Facebook page. Na io, donu, donu. Meli Vesikula, bula, bula vinaka. Tom Pet, watching all the way from Samar, Philippines. Thank you very much for always tuning in. Bill Yaba, na vuvale na Yaba Yaba family. Tamai Vara, gunu yaqona caka sara tiko mai, sema sara tiko mai New Zealand, o Peter Ava, na sara vakalevu na dua vata tiko mai. Dou bula vinaka mai Vunibau mai Serua, vinaka vakalevu na dua vata tiko mai ena yakavi ni siga nikua. Fiona Bulia mai Bau, sema sara tiko mai qo mai Taveuni, mai Naqara mai Taveuni, vinaka sara vakalevu na sema tiko mai ena yakavi ni siga ni daidai. Vei kemuni sara na dau digitaka toka mai na sala ni kakaburaki qo na Viti FM, biuta mai dua nomu like, share, react mai ena video qo. Na Botiboti ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Joe Bale, bula vinaka Joe Bale, toka sasa i drodro, kena ga na sere tarava qori me votai kina Tima Lakeba, Sota kei Nevi. Sa vinaka, vinaka sara vakalevu. Barefoot Resort, Yasawa, vakanuinui vinaka sara tiko na kitchen crew. Vinaka sara vakalevu na sema tiko mai. Margaret Suinibonu, vakanuinui vinaka sara tu mai qo i Nakasi, vinaka sara vakalevu na sema tiko mai na sala ni kakaburaki na Viti FM. Tusi Pisi, sere tarava qo me votai vei iratou na gunu yaqona tiko qo i Mokani, Ilisoni, Viniana, Kini, Simione, Joni, kei na nodratou rosi ga qo o Miliano. Noqu yaca, isa vinaka sara vakalevu na sema tiko mai Tusi Pisi. Sa vakanuinui vinaka sara tu yani ena matagunu yaqona qori ena yakavi ni siga nikua. Margaret Sunibonu, vinaka, vinaka sara vakalevu na sema tiko mai. Carlos, sema sara tiko mai Lodoni, bula vinaka. Tuliana Lewa Vakatoga, sere ka tara me votai vei rau na veitinani mai Kalabu, vakabibi ga vei rau na soso yaqona tiko i vale o Tools vata kei Ja. Bistubu, bula vinaka. Salaniata Mamolevu, sema sara tiko mai Yakuilau, Nadi, kerekere me keirau mai votai na sere ka tarava qori ko keirau ga Vilikesa Volau kei Salaniata Mamolevu. Vinaka sara vakalevu na sema tiko mai. Simeone Tamaietu, bula vinaka. Felis Batakala, watching all the way from Johannesburg, South Africa. Vinaka sara vakalevu, isa, thank you for tuning in to Viti FM. Kerea na sere tarava qori me keitou qai nanumi kina na soso yaqona. Toka yani qo Gisborne. Isa, vinaka sara vakalevu na sema tiko mai. Laisia Sabogunivalu, sema tiko mai ki Lautoka Golf Link Crescent o Atu kei Kele ena vuku ni soso yaqona. Vinaka sara vakalevu na sema tiko mai ena yakavi ni siga nikua. Knox Nabulivou, kalougata tiko na qaravi itavi, sema sara tiko mai qo mai Caubati. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani. Tokasa Saidrodro. Isa, bula, bula vinaka, bula vinaka Tokasa. Sere ka tarava qori me nanumi vakabibi na vuvale na Radua ena vuku ni oko, o vuku ni oloolo ni rarawa. Maika Baravilala, eratou qai nanumi na KKP Pack House e Tepuke mai Niusiladi. Vinaka sara vakalevu na veinanumi tiko mai. Ratu Orisi Cabenatabua, bula vinaka. Liga i Viu, ratou kece sara na lewe ni koro e Delai Waimale, na vua kece mai Naitasiri, veivotai tiko ga mai qo Nezi Liga i Viu. E sema sara tiko mai Malevani. Vinaka sara vakalevu na sema tiko mai ena bogi ni siga nikua. Vata qo vei keda e 17 na miniti me 10 na kaloko na nodaru yaua tiko ni Botiboti ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Isa, Dubs, saumaki ni vosota sara e dua ga na tikiti ena soli tiko na yakavi ni siga nikua. Vina Madu, bula re, bula re. Tuliana Lewa Vakatoga. Isa. Sa vinaka sara vakalevu, sa gunu vata tiko ga mai na medaru bilo. Tamai Vara, bula vinaka, vinaka sara vakalevu na sema tiko mai ena yakavi ni siga Vakaraubuka nikua. Sa siga Vakaraubuka tu, sa weekend tu. Dua na matasoso yaqona sa caka tiko qori, sa loloma sara tu yani vua na memudou bese ni yaqona. Karaoni Vakacegu, sema sara tiko mai qo mai Serene, bula vinaka, bula vinaka, vinaka sara vakalevu na sema tiko mai ena yakavi ni siga nikua. Amania Sigia Tabua, bula vinaka, Liga Viunesi, Punjas ga Emoni, oso. Nina Bula Leba Kaumata, bula vinaka tau, Lilian Leba, malo, malo bula. Sema sara tiko mai qo na Silver Police Barrack. Sa loloma sara tu yani na Police Barrack mai Nasova. Filimone Banuve, sema sara tiko mai qo mai Natabua mai Lautoka, Loua, Una, o Kailani vata kei Banuve. Vinaka sara vakalevu na sema tiko mai ena yakavi ni siga nikua. Bula vinaka o Belavu i Nadi, kerea na sere qori me qai votai tu ga vei keitou na grog. Sa loloma sara tu yani na mata grog sa caka tiko qori. Losovati Lotulevu, bula sia, bula vinaka Yvonne Vetaia, isa bula vinaka. Makerea Tawati, sa vinaka, vinaka sara vakalevu. Waisea Korovou, bula vinaka kemuni. Bula vinaka Nemani. Sema sara tiko mai Lot 12 Waikalou Drive. Vinaka sara vakalevu na sema tiko mai. Iso Toganivalu, sema sara tiko mai qo mai Bolatagane. Bula, bula vinaka. Vinaka sara vakalevu na duavata toka mai ena bogi ni siga nikua. Io na Viti FM, 92.2 na FM, na kena yame vei ratou na Vuji Kamica ni Nomase. Vota qo vei keda e 14 na miniti me 10 na kaloko, noda rai auwa tiko ni Botiboti ena veitokoni vinaka nei Punjas celebrating 90 years. Da vakabula sara tiko qo vei ratou na sema sara tiko mai qo e Matagi Island Resort mai Taveuni, Tumala Veibataki. Vinaka sara vakalevu na duavata toka mai ena yakavi ni siga nikua. Sera Ratu, sema tiko mai Votualailai, Baravi mai Nadroga, bula, bula vinaka Sera. Simi Tabua, sema sara tiko mai qo na Tokawaqa, kerea ga na sere tarava qori me votai vei keirau vakaveitinani. Isa, ni kalougata, vinaka sara vakalevu na sema tiko mai ena yakavi ni siga nikua. Mai Kabaravi Lala, nanumi tale ga ratou na vuli sere tiko qo ena Vure Korolevu e Seaqaqa, vinaka sara vakalevu na duavata toka mai. Lini Tiko, sema sara tiko mai Navakawau Taveuni. Tou cakavoivoi tiko na auwa vinaka oqo. Keitou sa vakanuinui vinaka sara tu yani na cakavoivoi sa caka sara toka qori. Oni Varani Taulele, sema sara tiko qo mai Christchurch mai New Zealand, kerea ga na sere tarava me qai nanumi ga kina o Rosi Vatuniqere kei ratou na nona team ni cakacaka ena bogi nikua. Lewa Mila, sema sara tiko mai Lovu, mai Lautoka, Setereki, Susana, Suliana vata kei Bam Bam. Ia na vakavinavinaka levu vei Punjas ena vuku ni veitokoni vinaka ena yadodora i auwa ni Botiboti ena loma ni waqa levu qo na MV Bogi kei Iko. Punjas celebrating 90 years. Kasatina Rokonakala, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko. Miles Takala, sema sara tiko mai Geelong, Victoria. Vinaka sara vakalevu na duavata tiko mai. Malumu Malua, bula, bula vinaka. Filomena Vula, bula re, sema sara tiko mai vana Naruai, mai Naruai, mai Bula, mai Bua. Dou bula vinaka, dou bula vinaka. Toka Sasai Drodro, kerea ga na sere tarava me veitai vei keitou i Serene o Sala, vakabibi ga vei Maika Tauribau. Vinaka sara vakalevu na sema tiko mai Serene ena bogi vinaka ni siga nikua. Liti Sese na Baravi, sere tarava qori me votai vakabibi toka ina tokatoka na ivisere eratou sota tiko na vuvale talatala e Saioni Kalabu, veinanumi tiko yani o Sese na Baravi. Filimoni Banuve, veinanumi tu ga na timi kece ena qito ni mataka ena Lautoka Franchise Rugby. Sa vakanuinui vinaka sara tu yani. Simi Tabua, e kerei tiko mai qo na sere kei Katarina Isa. Losavati Lutulevu, bula, bula sia. Vakabula tale tu ga ena vuvale na Makubu ni Gone, eratou sota toka qo ena koro vinaka o Naimasimasi mai Tailevu. Sa vakanuinui vinaka sara tu yani ena vuku ni lotu kei na bose ena yakavi vinaka ni siga nikua. Josephine Pereira, bula vinaka from Australia. Isa, thank you, thank you very much for tuning in to Viti FM. Mosese Tuisaravi, dabedabe, vuki play tu ga qo na sere kei tikina wekaqu mai Keli Radua. Isa. Vinaka sara vakalevu, vinaka sara vakalevu na duavata toka mai ena yakavi ni siga nikua. Nemani Waka, kerea na sere vakarautaki me votai vei iratou na Lot 12 e Waikalou Drive, vuvale na Ticoins mai Cunningham, vakabibi vei noqu na e Lautoka. Veivotai tiko ga mai qo o Nemani. Vinaka sara vakalevu Nemani na sema tiko mai ena loma ni waqa levu qo na MV Bogi kei iko, nodaru yaua tiko ni Botiboti kei Punjas celebrating 90 years. Marika Baravilala, votai ga vei ratou na timi ni solesolevaki mai Kavala, Kadavu, sa soso yaqona tiko ena bogi edai. Sa vavei na gauna vinaka ni yaqona qori. Lei. Tevita Wanono, ratou kere sere sara tiko mai qo e Lolobu. Vinaka sara vakalevu sema tiko mai. Tamai Vara, sema sara tiko mai e Motueka mai New Zealand. Vinaka sara vakalevu na sema tiko mai ena yakavi ni siga nikua. Sere qo me votai vei tinai John mai Daviko, veinanumi tu yani o Milika e Naitutu, Namalata, Tailevu. Vinaka sara vakalevu na sema tiko mai Naitutu ena bogi vinaka ni siga nikua. Nesi Saurara, bula vinaka, kerea ga na sere qori me votai vei keitou na grog tiko i Vatulele, Savusavu. Vinaka sara vakalevu na sema tiko mai Savusavu ena bogi ni siga nikua. Ini Dakuiboca, kerea na sere me votai i Lokia mai Rewa, Lokia mai Rewa, na vuvale na Dakuiboca. Sere ka tarava me votai vei ira na gone ni Serua era tu mai vanua tani. Sa vakanuinui vinaka sara tu yani vei kemuni kece sara na gone ni Serua ni sa vakaitikotiko mai vanua e tani. Yvonne, kerea na sere ga ka tarava me votai vei iratou mai Wiwi, Taveuni, vei Tani Selau Celua. Bula re, sere ka tarava me votai vei Joeli, Lisa, Mary, Nia, Perina, qo e Nailuva Road. Io, Matuku Lau meu sa lesu na kena ya mai vei iratou na Mangrove Boys na Viti FM, 92.2 na FM, voto ga vei keda e 9 na miniti me 10 na kaloko. Nodaru yaua tiko ni Botiboti, na veisamai, na veinanumi ena sere, biuta mai na nomu veinanumi, share, like ena video ena Viti FM Facebook page. Ena veitokoni vinaka kei Punjas celebrating 90 years. Vakabula sara tiko yani vei kemuni kece sara na wekada ni sema voli tiko mai qo ena Viti FM Facebook Live. Vei iratou na Nawai Cultural Group kei na Maori Dance Group. Vinaka sara vakalevu na duavata toka mai ena bogi ni siga nikua ena loma ni waqa levu qo na MV Bogi kei iko. Na Adi Kakase mai vei iratou na veiwekani Breakthrough. Sa vakanuinui vinaka sara tu yani vei kemuni kece sara na sema toka mai qo ena Viti FM Facebook Live ena vuku ni nodaru Botiboti ena veitokoni vinaka kei Punjas celebrating 90 years. Qai namaka tale mai nodaru gauna ni Botiboti ena gauna vata oqo ena macawa ka tu mai ena siga Moniti.